السلام عليكم في قناتي Cuisine et bons plans de Sarah. كيما راكم تشوفوا معايا نهار اليوم راني حنقدم لكم une bûche au chocolat sans cuisson. Donc كيما راكم تشوفوا elle paraît vraiment trop bonne تشهي في هاد les fêtes de fin d'année. Je vous conseille de la préparer parce qu'elle est trop trop bonne. À l'intérieur, on a mis des cacahuètes grillées non salées et ça a relevé vraiment le goût. ولهذه الوصفة راح نحتاجو كيلة كاوكاو مرحية، كيلة gaufrette مرحي، كيلة biscuits au beurre مرحيين، نص كيلة تاع ال beurre، زوج مغارف كبار تاع cacao non sucré، نص كاس حليب وشوية حلوة الترك ديوها à l'intérieur و 200 grammes de chocolat noir. نبداو بسم الله، نديرو كامل المقادير الناشفة، خلطوهم مليح، ومن بعد نديرو le beurre تاعنا نص كيلة، خلطوها حتى تنسجم شوية، ونزيدو عليهم الحليب. من بعد ما تكونت la pâte تاعي درتها entre deux papiers cuisson وبديت نحل فيها غير بالعقل كما راكم تشوفوا معايا. Voilà كيما خرجت la pâte تاعي من بعد ما حليناها، نروحو نشدو حلوة الترك اللي وجدناها. Donc كل واحد على حسب الكمية اللي دارها. نشدو la râpeuse ونبداو نرابيو ب le petit، donc بالجهة الصغيرة رابيوها على كامل la surface تاع la pâte تاعنا اللي on a étalée باش نديروها en forme de roulé. نبداو نروليوها tout doucement. Donc ما تخافوش ماهيش راح تكسر لكم parce que الكمية تاع الحليب اللي درناها جات bien منسجمه كيما راكم تشوفوا. عاونوا روحكم ب le papier ونخدموا la pâte تاعنا غير بالعقل ونديروا لها la forme d'un roulé، نغلقوها ب le papier cuisson sur على جميع الجوانب même sur les côtés، نديروها ترتاح شوية. Entre temps on va préparer le chocolat fondu تاعنا اللي رانا حندوبو غير chocolat bain-marie، نزيدو لها حتى حاجة. On va venir verser sur une grille le chocolat، نديرو لها ب la fourchette quelques traits donc aléatoires كيما تحبوا، donc c'est pas important. للتزيين زدت لها شوية تاع le chocolat blanc râpé pour ramener l'aspect de la neige de la bûche. Donc après j'ai coupé un petit bout درتو من الفوق و j'ai rajouté deux fraises. Donc هاي ليك la bûche تاعنا اللي قدمناها لكم نهار اليوم. J'espère que تعجبكم، و la recette تاع نهار اليوم j'espère que جات خفيفة عليكم. و voilà, comme d'habitude, vous likez, vous partagez, vous vous abonnez, donc vous activez la cloche de notification. La prochaine vidéo, Inch'Allah.